Ахь 10 дола хан ю Ӏуьйранна, сан братан масала задание яла, со президент волчу ваха волуш вара, Дуда волчу. Оцу хенахь секретарша боху, цхьа ега а еш, Ӏийса-пайхамар ву ша боху, цхьа накъост веана. Ас боху, веана. Со гӀара, со волчу вара, хьан чу ваийта. Хьан чу я, Дела ваза, дуй, берш тӀе ховш, рулг ай мас ю цуьнан. Он ещё баллотировался на президентский. Волчу, да, со волчу веана. Веана. Хьан чу веа иза? Со хьалагӀаьтта. Асенок яхьа. ХьалагӀаьтта со. Салам алейкум, боху, ва алейкум салам. Со Ӏийса-пайхамар ву боху цо. Ас боху, суна хаьара хьо вогӀур вуй. Хьо вогӀур ву аьлла, уже комитет по встрече Ӏийса-пайхамар создали. Цуьнан председатель Хакшин Руслан ву, театра главный режиссёр вара это. И вон председатель. Цо аьллера соьга, и вагӀахь шега дӀаала аьлла. ХӀинца хьо веана, хьо веана дика ду, вызывай секретаршу, шофёра хьакхайкха аьлла, машена ас дӀавигийтина, ас Руслан волчу. Уьш репетици еш хилла, чу вала мегаш ду, неӀара, къакъа чу я ваьлла. А вукху, хьо да, хьо делаш, балочу ма репетици дет. Ас теппа Ӏаш хилла. Ша Ӏийса-пайхамар ву аьлла. Чапиш, цецбойла. Мила, мила аьлла, хьо. Вукхара, Иисус ву, Ӏийса-пайхамар ву ша аьлла. Цец а вахийра борза. Хьо-хьо-хьо, ваийтина. Хьо-хьо, ваийтина, аьлла цо. Цо аьлла, туха шу Хьамзат.